Saluton al ĉiuj, jen Ivudie vi, Dio, kaj hodiaŭ mi iras al Esperanto-kunveno en la urbocentro. Mi iras tien por renkonti kelkajn amikojn, kaj poste mi verŝajne simple iros hejmen, ĉar nun estas la ĉina novjaro ĉi tie, do mi pasigos la tempon kun mia edzino. Sed mi intencas filmi la tutan tagon, ĉar mi scias, ke vi ĉiuj volas vidi pli da videoblogoj pri mia vera vivo, ĉu ne? Kiel vi? Mi estos ĉi tie. Do, kiel vi jam vidis, estis grupo de esperantistoj en la mezo de la ĉambro, ĉar fakte por nia asocio, federacio, mi ne scias pri aliaj asocioj ĉirkaŭ la mondo, sed estas du partoj en ĉiu kunveno. La unua parto nur estas por la estraranoj de la federacio, kaj ili diskutas la diversajn aferojn pri la asocio mem aŭ la federacio. Kaj la dua parto estas por la ĝenerala esperantista publiko ĉi tie. Kaj mi plejparte ne ŝatas partopreni aŭ intermiksiĝi en la unua parto, ĉar mi ne plu volas intermixigi en tiai aferoi. Mi simple faifas pri tio. Kai mi nun simple atendas la aliaen esperantistuin. Espereble ili baldau venos, kai ni povas havi bonan kunvenon. Do, anue, tamen, mi iros por aĉeti trinkaĵon, ĉar estas feke varme ĉi tie. Do, mi simple sidaĉas ĉi tie kun kelkaj aliaj esperantistoj. Ni parolas pri diversaj aferoj. Nun Nicole foriras. Ĉu ili povas vidi vin? Jes! Kaj Dmitri ankoraŭ estas ĉi tie. Unu momenton. Jes, kaj mi studas kelkaj interesaj Esperantaj vortoj. Jes, fakte ni eltrovis novan vorton. Do, la nova vorto estas volupto. Elserĉu tion, ĉar poste mi uzos ĝin kontraŭ vi. Do, preskaŭ ĉiuj jam eliris, kaj ankoraŭ ne alvenis. Do, nun mi simple volas montri al vi la bibliotekon ĉi tie. Estas multe da libroj ĉi tie. Antaŭe, en antaŭaj filmoj, antaŭlonge, mi jam montris kelkajn librojn al la biblioteko. Sed ĉi-foje mi fakte volas konduki vin tra la biblioteko mem. Do, ni iru! Do, la unua libro kiun mi volas montri al vi estas la Bensona Universala Esperanto-Metodo. Fakte, mi uzis PDF-dosieron de ĉi tiu libro kiam mi komencis lerni Esperanton. Kaj verŝajne vi povas trovi ĝin. Ĝi estas facile trovebla en la interreto, sed mi montros al vi kial ĝi estas tiel fama. La tuta libro estas tre bela. Do, ekzemple, estas plena da bildoj, kaj la bildoj montras al vi kiel uzi la vortojn. Kaj se vi komenciĝus je la komenco kaj irus ĝis la fino, vi ellernus la plejparton de la lingvo. Sed ŝajnas, ke fakte ĉi tiu libro estas multe pli dika ol la PDF-dosieron kiun mi uzis kiam mi komencis lerni Esperanton. Do, se vi povus gajni fizikan kopion, mi alte rekomendus, ke vi faru tion, ĉar ĝi estas tre bone farita libro. Do, mi ĵus trovis skatolon plene de libroj, aŭ vere ne libroj, sed revuoj de El Popola Ĉinio. Kaj El Popola Ĉinio dum multaj jaroj estas la plej populara kaj verŝajne la plej profesia kaj okulfrapa revuo en la tuto de Esperantujo. Vi ne plu povas akiri novajn eldonojn de El Popola Ĉinio, sed se vi povas trovi originalojn de ĉi tiu libro, mi rekomendas, ke vi simple trarigardu ilin, ĉar ili estas tre belaj. Ekzemple, vi povas vidi multe da belaj bildoj de tiu tempo, tiu epoko en Esperanto, kiam revuoj estas profesie elsenditaj kaj tre belaj. Do, ekzemple, estas belaj bildoj. Eĉ nun ĝi aspektas tre bona. Kaj estas granda skatolo ĉi tie, kaj rigardu ĉi tion. Estas tre bela libro. Kaj la Esperanto en ĉi tiuj revuoj fakte estis profesie redaktitaj. Do, ĉio en ili estas tre bonaj. Bedaŭrinde vi ne plu povas aĉeti ilin, sed kompreneble vi povas legi la retejon de El Popola Ĉinio, ĉar ili ankoraŭ havas retejon kaj ili elsendas ĉion per la interreto nun, sed estus bonege se vi povas almenaŭ iri al biblioteko kaj kontroli ĉi tiujn librojn aŭ revuojn.
Tio signifas lingvaj problemoj kaj lingva planado, ĉar vi devas plani lingvojn. Kion vi trovis? Jen vi, sed ĝi estas en la angla lingvo. Ah, mi volas legi tiun libron. Fakte mi ankoraŭ ne legis ĝin. La Esperanto nomo estas La vivo de Zamenhof. Ja, mi legis ĝin antaŭ multaj jaroj kaj ĝi estas bona. Mi pripensis relegi ĝin, sed mi tro tigras. Esperanto por komencantoj. La japana spirito, kio feke estas tio? Mi ne scias, kion vi trovis? Montru! Montru al la kamerao! Do, la japana spirito. Do, ĉu ĝi estis eldonita antaŭ la dua mondmilito aŭ poste? Ĝi aspektis feke en la mondo. Kie estas la eldondato? Ne eble en la malantaŭa parto. Li eĉ ne inventis datojn tiutempe. Uzu, fek, mi ne povas regi la kameraon kaj la libron samtempe. Tro brilo. Tie? Ne gravas. Fek, mi ne komprenas. Verontan libron. Verontan! Vien panjon. Do, kion ni havas ĉi tie? Verontan panjon, vien. Esperanto? Ne, tio diras... Ah. Essenza Esperanto. Essenza Esperanto. Tio estas enuiga. Nau lingva etimologia leksikono. Tio povas esti interesa. Saĝo sako. Ĉinaj popolaj rakontoj. Do selo estas en la latina, sella en la franca, selle en la itala, sella. Interesse. Do, se vi volas studi la etimologion de Esperanto, trovu ĉi tiun libron, Nau lingva etimologia leksikono. Se vi volas studi kiel batali kontraŭ vikingoj, ne. Tiuj ne estas vikingoj. Mi faris tiun eradon antaŭe. Ili estas gauloj. Yeah, ne, ili estas el Francio. Kio estas la nomo? Gauloj, ĉu ne? Yes, ne estas gauloj. Estas... Gau! Gau! Diru denove. Gau! Mi havas du birdojn nun. Ah, jes, vi diris... Nu, fakte, unu mortis, do mi... Vi jam mortigis ĝin? No, ĝi estis nur bebo, kaj ĝi estis... Iom kaca, ne estas mia... Vi ne povas kulpigi min. Unue... Unue... Tio, ke ĝi simple decidis morti. Vi devas rekomenci la rakonton, ĉar miaj spektantoj ne scias, ke vi havas birdojn. Kaj... Bone, bone do. En la komenco, mi devis prizorgi du malebligitajn birdojn de mia fratineto, dum ŝi foriras dum ferietempo. Kaj mi devis prizorgi ilin, kaj ili estas ege malebligitaj. Ili havas ion... Malsanon kiu nomiĝas, nu oni diras ke ili havas ili estas kvazaŭ kio estas la voto por oni uzas iliajn plumojn por forĵeti la polvon. Mi ne scias, ke tio havas nomon. Plumo, polvo. Daŭrigu la rakonton. Ili havas malsanon. Ja, ili havas malsanon kaj iliaj plumoj estas tre ege kirulaj kaj do pro tio ili ne povas flugi kaj ili simple sidas tie dum la tago kaj ili ege koleras kaj malamas min kaj kiam mi alproksimiĝas ili diras fek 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 mi diras oh fek do mi forlasu vin kaj mi nun decidis ke mi volas ke mi havu mian propran birdon ĉar mi devas redoni ilin balo do mia nova birdo ĝi estas budgerigar. Fek, estas tro da pulvo ĉi tie, fek. Ne staru tie kiel stultulo. Kiel vi devas rakonti en tiu angulo? Ne staru, la fenestro estas tro brila. Staru tie. Bone. Bone. Sed, fek, mi ne estas en la... same kiel vi. Ĉar vi povas fari, ĉar vi faras ĉiutage, sed mi ne estas en la... Bone, do mi simple resumos la rakonton por li. Do. Lia fratino havis du birdojn. Ŝi foriris kaj diris: "Prizorgu miajn birdojn." Ili malamas Kaja, kaj poste li pensas: ili malamas min. Mi volas du birdojn." Kaj post tio unu el ili mortis. Jen, resumite. Kaj Kat, fek al vi. Inga.
Tempo flu... Ah, ne, tempo fugas. Kiel tempo fugas? Kion vi trovis? Fek, ĉi tiuj estas interesaj libroj. Mi neniam aŭdis pri tiuj titoloj. Eseoj memore al Ivo Lapenna. Ŝi estas sufiĉe fama Esperanta verkisto, ĉu ne? Ĉu virino aŭ viro? Mi pensas, ke estas virino. Fek. Mi esperas, ke li ne spektas mian kanalon. Aŭ ŝi. Mi pensas, ke estas bestaĉo. Oh, fek. Elektitaj fabeloj. Ne. Fabloj. Ne povas legi tion. Fek, estas ege varme ĉi tie. Fekal ĉi tio. Mi devas... Eble estas interese li... Denove, li fuĝas de la varma ĉambro. Mi forgesis lavi miajn vestaĉaĉojn dum la tuta semajno kaj nun mi devas porti ĉi tion por la tria tago. Ĉar mi forgesis. Unu momenton. Mi devas malŝalti la lumon. Kaj estas ege varme. Unu momenton. Mia. Bone. Do, nun mi kaj kajaĉo iras ien por manĝi. Kie estas mia sakaĉo? Mi ne scias, kie vi metaĉis vian sakaĉon. Vi estas la kajaĉo. Vi tro aĉumas. Do, ni nun eskapas de la Esperanto-domo kaj ni iras trinkejen. Do mi kaj Kaja ĵus trinkis kaj manĝis kaj babilaĉis kaj en la mezo de la konversacio ni decidis, ke ni volas iri al la loka scientologia preĝejo kaj enrompi ĝi. Do ni idas tien. Se Kaja, kion vi pensas? Ni estas ĉi tie. La sekuristoj verŝajne baldaŭ venos kaj forprenos nin kaj mortigos nin ĉiujn. Sed ĉu ni havu senpagan personecan ekzamenon? Ĉu ni havas senpagan personecan teston? Ĉu mi vere volas tion? Mi volas fariĝi. Do mi kaj Kaja nun staras ekster la scientologia konstruaĵo, sed ni fakte timas, ke verŝajne ili nun rigardas nin. Yeah. Ni timas eniri, fakte ili havas kameraojn tie. Verŝajne ili... Ĉu ni eniru? Eble ni eliros kaj ĉiuj el ili fariĝos evildeanoj. Ja, ni faru tion. Ni kontaktu zin. Do, li ĵus diris, ke vi povas elekti la lingvon. Ti rigardas? Samŝajne la lingvo. Kaja, kion vi pensas pri ĝi? Ĝi ankoraŭ ne komenciĝis. Okej, and then... Ankoraŭ. Ah, do vi povas elekti inter la libroj. You can... Like this. Kion diras tio? Ĉu vi sentas, ke vi gajnas tion? Jes, tio envenas mian kapon. Bonege. Ĝuste nun. Do estas korea, estas... korea denove, estas japana, kaj ŝajnas, ke la ĉina ĉi tie. Ke estas tiom multe da lingvoj. So it's about volcanoes. Mi pensas... Nu, mi devas unue diri, ĉar vi ne vidis tion. Ni esploris la konstruaĵon de scientologio. Estas interesa. Ĝi ŝajnis tre profesia, tre luksa. Sed la homoj, la helpistoj tie, ili preskaŭ ne povas paroli la anglan. Kaj... Ja, ili ĉiuj estis ĉinoj. Ja, ĉiuj el ili estas ĉinoj, kaj mi kaj Kaj afektis, ke ni malbone parolis la anglan, kaj ni venas de Mojosuio, denove. Ĉu vi skribis tion? Ke vi venis de Mojosuio? Ne, mi ne volas plenumigi ĝin, ĉar ĝi estis ege specifa, tiu demandaro. Ja. Kaj vere... Ili donas al ni personecan teston kaj kelkajn librojn, sed ni ne volas plenigi ilin, kompreneble. Vi povas vidi, ke la testo, la ekzameno, ĝi vere provas eltrovi, ĉu vi estas tia specio de homo, kiu simple kredos ilin pri ĉio kaj disdonos monon. Ne.
tion senson mi ricevis de tiu enketo. Do tio estas ĉio por hodiaŭ kaj mi nun iras hejmen. Verŝajne mi daŭrigos filmi ĉi-nokte, sed mi ne scias pri tio. Do nun mi estas hejme. Fakte mi estas hejme dum kelkaj horoj, sed vi ne vidis tion, ĉar mi pasigis la nokton kun mia edzino kaj ties amikinoj. Ni simple manĝis, festis, ĉar estas la ĉina novjaro ĉi tie. Mi forgesis diri tion. Do tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi enskribos vian nomon en la personecan teston por Scientologio. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, G.B. Ander, Jacob Haber, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.